komunitáriu husu governu tau atensaun ba sítiu turizmu Fatuk Lenuk, ne'ebé lokaliza iha suku Buruma, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. BSTL iha Buruma, kuarta ne'e, xefe suku Buruma, Libório dos Santos Freitas hateten, planu reabilita sítiu turizmu Fatuk Lenuk iha tinan liubá. Autoridade suku, liuhusi autoridade postu Baucau Vila, hamutuk ho Servisu Munisipál Obras Públikas Baucau, prepara ona dezeñu no submete ona ba autoridade munisípiu Baucau. Maibé to'o ohin loron seidauk iha atensaun ba sítiu turizmu ne'e. Fatuk Lenuk ne'e identifikadu ona katak tama iha sítiu turizmu nasionál. Ida-ne'e, maibé husi suku no ba munisípiu iha ona servisu hamutuk halo ona dezeñu, dezeñu ne'e kompletu tiha ona, tinggal oinsá orsamentu ne'e, maibé to'o ohin loron se munisípiu rasik seidauk iha atensaun ba asuntu área turizmu nian. Entaun, ohin loron ita seidauk promove, ita seidauk bele dezenvolve. Maibé potensi ne'e iha. Maibé oinsá mak ita atu dezenvolve para bele atrai ema, ita-nia ema sira para atu mai vizita ne'e, depende ita-nia governu nia maneira de'it. Tanba ne'e mak ami ninia nu'udar autoridade lokál, ami husu ba parte kompetente liuliu Ministériu Turizmu no mós parte servisu munisipál sira ne'ebé mak tau matan ba área turizmu, bele komesa ona hanoin oinsá halo be planu para bele promove, dezenvolve fila didi'ak fatin Fatuk Lenuk ne'ebá ne'e, atu sai fatin ida ne'ebé mak di'ak para ema bele atrai ema para mai vizita iha fatin ne'ebá. To'o notísia ne'e publika, STL seidauk hetan konfirmasaun husi Diretór Jestaun Turizmu Munisípiu Baucau, tanba sei tuir hela enkontru importante iha fatin seluk. Husi Munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.